Ye wewe mwanamshe ikao ngawe djuma utaabishe mdrumme haho. Ye wewe mwanamme ikao ngawe djuma utaabishe mdrumshe haho. Ye wewe mwanamshe ikao we kudji adabu ya mdrumme ufanana hindrini. Ye wewe mwanamme ikao we kudji adabu ya mdrumshe ufanana hindrini. Ye wewe mwanamshe ikao kutsi harumwa ze twaa zahe mdrumme haho. Ye wewe mwanamshe ikao we kudji urende mdrumme haho zema ufanana hindrini. Ye wewe mdrumme ikao ngo bwandayo horenge ye mdrumshe haho. Ye wewe mdrumshe ikao ngo bwandayo werenge ye mdrumme haho. Yeka malakul mauti bo mwanama hadja ngu hutowe ye roho yahaho, nge mdru ambia malakul mauti yahime mbapvi rangu upare mdrumshe haho umtsahe samaha. Yeka malakul mauti hadja ngu hutowe ye roho yahaho bo mwanamshe hangu, nge mdru mwambia yahime mbapvi rangu upare mdrumme haho umtsahe samaha. Ngeka malakul mauti hadja ngu mtowoni ze roho zahanyu, wandru mwambia yahime mbapvi rangu mtsahe samaha hosoni mwa Mnyezi Mungu. Yeka husa huwaswili bo bangweni bo mwanamshe hangu, Mnyezi Mungu hahuzisa ukana bo mdrumwa ha, yele daika laho pvando mhono msheni lihudhulumu lihukaza ndrabo, lihwandzishia ndrongo ikao kudja zifanya. Nge mdru bwe hanya wambe ukana naam bo Mnyezi Mungu le daika ilo linidhulumu, izo ndrabo ndja paro bwanda ya narenge mdrumme hangu. Izo ndrabo mimi ndjaka utsimbe mdrumme hangu ye zaibu na swiya. Izo ndrabo bo Mnyezi Mungu ye mdrumme hangu wotsi kaumwangali hama de namna waniamrisha. Izo ndrabo tsena ndrabo ndjeu bo Mnyezi Mungu le daika ilo linikaiziyao. Nge mdru bwe hanyo heli bo mwanamshe hangu udjibu Mnyezi Mungu heli bo bangweni kiyama. Ye wewe pvaho bo mwanama wakati djo unikiwa ye kaye yahaho, Mnyezi Mungu hahuzisa ukana bo mdrumwa ha, yele daika laho pvando mhono msheni lihudhulumu lihukaza ndrabo, lihwandzishia ndrongo ikao wewe kudja paro zifanya. Mdru bwe hanyo wambie ukana naam bo Mnyezi Mungu, ilo linikaza ndrabo sha mimi ndja paro bwanda ya narenge ye mdrumshe hangu. Ilo linikaza ndrabo bo Mnyezi Mungu sha mimi ndjaka utsimba ye mdrumshe hangu ye zaibu na swiya. Ilo linikaza ndrabo bo Mnyezi Mungu sha mi tsika ya djuma uhishimu ye mdrumshe hangu. Ilo linikaza ndrabo bo Mnyezi Mungu sha mi tsika djuma hangalia mdrumshe hangu hama de namna waniamrisha bo Mnyezi Mungu. Nge mdru bwe hanyo heli yo urongowe bo bangweni kiyama. Ye mdru kakubali wakati ye malaika ya ho mdro jahannam yadjo uamrishiwa yadje hubale hwenda harumwa mdro jahannam bo mdrumme. Hasibabu de she idjanga djanga waka ushitsimba ye mdrumshe haho. Mdru kakubali mdru amba ukana bo Mnyezi Mungu mimi tsidhulumiwa, ngo ndhulumu bo Mnyezi Mungu. Le daika ilo linikaza ndrabo, mdru kakubali wende. Wewe pvaho bo mwanamshe hangu, mdru kakubali wakati ye malaika ya ho mdro jahannam yadjo uamrisho yadje hurenge. Mdru haraya mdru ambia Mnyezi Mungu ukana mimi tsidhulumiwa. Le daika la upvando mhono msheni bo Mnyezi Mungu ilo linidhulumu sha mi tsika hangalia mdrumme hangu hama de namna waniamrisha. Nge wandru kakubali mbayiwa mwende mwavuriziwa harumwa mdro jahannam ha ukana nyinyi mdhulumiwa. Ye wewe mwanamshe ikao we kudjiswala ufanana hindrini. Ye wewe mwanamshe ikao we kudjisitara ufanana hindrini. Ye wewe mwanamshe ikao ngawe djuma hamba ukana maulide udjo uzia le vazi bila haho. Ye wewe mwanamme ikao ngo yenshi harumwa ndzia za uharamu. Ye wewe mwanamme ikao ngawe djuma ufanya zina. Ye wewe mwanamshe ikao ngawe djuma ufanyiwa zina. Ye wewe mwanamme ikao ngawe na hawara. Ye wewe mwanamshe ikao ngawe na hawara. Ngeka malakul mauti hadja ngu hutowe ye roho yaho ulemenguni bo mwanamshe hangu, nge mdru ambie malakul mauti yahime mbapvi rangu uzie le vazi bi uvayao, nge yadje yahutowe ulemenguni. Nge mdru ambie malakul mauti yahunike mba wakati ubuwe ye hanyo utsahe msamaha ho Mnyezi Mungu hapvo yakana hukaya djuma uvaya nguo za uharamu. Ngeka kweli bo mwanamshe hangu wakati malakul mauti yadjoka utsaha yahutowe ulemenguni, nge mdru mwambie yahime mbapvi rangu upare ye hawara mane utsahe msamaha ho Mnyezi Mungu, nge yahutowe ulemenguni. Nge mdru ambie malakul mauti bo mwanama wakati yadjoka uhutowa ulemenguni yahime mbapvi rangu umane ndawe ne hawara utsahe msamaha ho Mnyezi Mungu, nge yahuvobowe roho yahaho. Ngeka kweli bo mwanamshe hangu wakati rudjo henda pvo bangweni kiyama, ye malaika ya ho mdro jahannama waamrishiwa wahurenge wahuvuriza harumwa mdro jahannama, mdru wambia ukana kutsuhenda. Ngeka kweli bo mwanamshe hangu wakati rudjo ukaya pvo bangweni kiyama hunikiwa ye kaye yahaho, wamba ukana wangalie masu yahaho, Mnyezi Mungu hambia ukana bo mdrumwa ha, yele daika laho pvando mhono msheni lihudhulumu lihukaza ndrabo. Ngeka kweli mdru bwe hanyo mwambie ukana naam, wahaka unikaza ndrabo bo Mnyezi Mungu. Mimi ntsudjua zina ufanana hindrini. Mimi ntsudjua ukalia ufanana hindrini. Mimi ntsudjua hamba ndrabo ufanana hindrini. Mimi ntsudjua bo Mnyezi Mungu uvaya nayi ufanana hindrini, she le daika ilo linidhulumu linikaza ndrabo. Yeka Mnyezi Mungu hahuzisa ukana, ye bo mdrumwa hangu le daika laho pvando mhono mmeni lihudhulumu ngawe na mba ndjema waka djuma huifanya duniani la diwaza la tsuhandzishia. Ye mdru mwambia ukana naam bo Mnyezi Mungu ilo ninidhulumu, tsikana zindji nakauzifanya duniani neka wadjanandzishiya. Nge mrubuwe hanyo heli yo urongowe we bo mwanamshe hangu wambe ukana hudhulumiwa. Nge mrubuwe hanyo urongowe wambe Mnyezi Mungu ukana mimi tsika utsaha ntubie bo Mnyezi Mungu. Tsiteni yanitubie bo Mnyezi Mungu sha malakul mauti kadjakubali yanibamba wakati hanivobowa ye roho yahangu. Nge mrubuwe hanyo heli yo urongowe wambe ukana bo Mnyezi Mungu mi tsika utsaha nzele pvazibi, mi tsika utsaha ntubie, tsika utsaha nimanene hawara, sha malakul mauti kadjakubali yaninkamba wakati nge yanitowa ulemenguni, hanitowa ulemenguni raha nedjatubia. Nge mdru djibu heli yo pvo bangweni kiyama bo mwanamshe hangu. Nge mdru djibu heli yo pvaho bo mwanama mdru ambie Mnyezi Mungu ukana pvo bangweni kiyama, mimi tsika utsaha nimanye ndamine hawara, mimi tsika utsaha ndziyo ulevi, mimi tsika utsaha, tsika utsaha, tsika utsaha. Sha malakul mauti kadjanirihiza hanitowa ulemenguni bo Mnyezi Mungu. Yapvo mimi malakul mauti hanidhulumu bo Mnyezi Mungu. Nge mdru djibu heli yo halafu mdru kakubali ubaliwe ne malaika yaho mdro wa jahannama, wende wavurizwa harumwa mdro wa jahannama, haukana wewe hudhulumiwa. Nge bakisha apvo ne twama ya uhadazi ye utsoka djumwa hamba bo mwanamshe hangu, maudu nde ndjo utubia, maudu nde ndjo uziye zina, maudu nde ndjo uzwele pvazibi, maudu, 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 hata ye mauti hudjiliye ha hafula. Nge kana le djimbo ilo bo mwanama uke djumwa hamba ukana maudu, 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 hata ye mauti hudjiliye ha hafula. Je wewe mwanamshe ikao ngawe djumwa urende mdrume haho nayi. Je wewe mwanamme ikao ngawe djumwa utsimba ye mdrumshe haho eza ibu na swiya. Je wewe mwanamme ikao ngawe djumwa ubwandaya werenge ye mdrumshe haho. Je wewe mwanamshe ikao ngawe djumwa ubwandaya werenge ye mdrume haho. Je wewe mwanamme ikao ngawe djumwa utsimba wahuzaya eza ibu na swiya. Je wewe mwanamshe ikao ngawe djumwa urende wahuzaya nayi. Je wewe mwanama ikao kutsi harumwa hawa ndjema ndawe no wahuzaya. Je wewe mwanamshe hangu ikao ngawe harumwa hawa budugali ndawe no wahuzaya. Je wewe mdru ikao hukubali husubiwa ne famiyi yaho mwende ha mgangi. Nge ka malakul mauti hadja ngu mtooni ze roho zahanyu ulemenguni. Nge wandru ambia malakul mauti yahime mbapvi rangu. Mwende mwatsahe samaha hosoni mwa wamzaya hanyu. Nge yamtowe ze rohoni zahanyu. Nge wandru ambia malakul mauti yahime mbapvi rangu. Mwende mwatsaho wandru waume hanyu, hau wandru washe hanyu samaha. Nge yamtoweni ulemenguni. Nge wandru ambia malakul mauti yahime mbapvi rangu. Ili mziye ze ndrabo no ukalizi no utsimbe za ibu na swiya. Nge yamtoweni ulemenguni. Nge wandru ambia malakul mauti yahime mbapvi rangu. Mtubiye mtsahe maghfira Mnyezi Mungu. He zina mwaka uzifanya. He za ibu na swiya mwakaya djumwa uzifanya. Mwaka djumwa utsimbe wamzaya hanyu. No wandru washe hanyu, no wandru waume hanyu. Mwapare mwatsahe samaha. Nge yamtoweni ulemenguni. Nge ka mwende pvo bangweni kiyama, wandru ambia, ye ka mwende pvo bangweni kiyama, wandru amba ukana mnyinyi mkazi wa ndrabo nyinyi mdhulumiwa. Yeke malaika yaho mdro wa jahannama waamrishiwa wadje wamrengeni no wamvurizeni harumwa mdro wa jahannam. Wandru haramu ambe ukana kamtsuhenda ba mdhulumiwa. Je kweli nyinyi ndo wazee. Je kweli nyinyi nganyi na jeshi limbiriliyawo ni 24 heures sur 24 heures. Je kweli nyinyi kamtsina mdru mumriyao. Je kweli nyinyi ngamwamini ye sécurité yahanyu. Je kweli nyinyi ngamwamini ukana kapvatsi mdru ulo na ze nvu mlo nizo. Je ka kweli nyinyi ndo wazee yeka malakul mauti hadja ngudjo yamtoweni ze roho zahanyu ulemenguni. Nge wandru amrisha le jeshi lahanyu ilo libombarde malakul mauti. Je ka kweli nyinyi ndo wazee yeka ati malakul mauti yadjo kaudja yamtoweni ze roho zahanyu ulemenguni. Nge wandru ambia malakul mauti wambeni dakika. Mtsahe samaha hosoni mwa Wakomori. Mtsahe samaha mbe hosoni mwa Wakomori yeshelea ukana ngapvo wandru ikao mparo wadhulumu hau mwarende nayi. Nge ka kweli nyinyi ndo wazee wandru ambia malakul mauti wambeni mba wakati. Ili mredjeze ze amana zaho wandru. Je ka kweli nyinyi ndo wazee wandru tsaha malakul mauti yambeni mba wakati. Mhutubilio Wakomori mwatsahe samaha yeshelea ukana mparo warenda nayi. Mdjo waswili Mnyezi Mungu watwaharifu ha salama salimina. Je ka kweli nyinyi ndo wazee wakati ridjo uka pvo bangweni kiyama, mdjo uparo ye madzina yahanyu ukana wa inya fulani, je ngapvo mdru ikao nya fulani haparo mdhulumu. O Wakomori wadjusa ye zitswa wamba ukana naam ndami bo Mnyezi Mungu. Mimi tsifungwa ha ndzia zitso za haki bo Mnyezi Mungu. Mimi tsitolwa ulemenguni bo Mnyezi Mungu. Mimi tsirwaliwe daraki bo Mnyezi Mungu. Mimi tsikaziwa ndrabo bo Mnyezi Mungu burwa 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 ha. Mimi tsifungwa mizi na mizi na maha na maha pvwatsina ndzia za haki bo Mnyezi Mungu. Nge ka kweli nyinyi ndo wazee wandru rongowa pvo bangweni kiyama mwambe ukana wawona ndrabo bo Mnyezi Mungu. Wao mimi tsiwafungu ha ndzia za uhalali bo Mnyezi Mungu. Wao mi tsi nde nawatowa ulemenguni. Wao mi tsi nde naka ajali bo Mnyezi Mungu watola ulemenguni. Nge ka kweli nyinyi ndo wazee wakati mdjo unikiwa ze kaye zahanyu pvo bangweni kiyama. Muzisiwa ne Mnyezi Mungu. Mungu ukana hebo mdrumshe hangu. Ye le daika la huparo mwono msheni lihudhulumu lihukaza ndrabo. Ye ngapvahanu le daika ilo la hudhulumu. Nge mdru amba ukana naam, le daika ilo lina ndrabo bo Mnyezi Mungu. Mimi tsi nde natowa ye amri nya fulani yafumwa. Mimi tsi nde nawonya fulani yahafa. Mimi tsi nde nafunga nya fulani. Mimi tsika djuma uamrisha zindjema na ukareza zembi bo Mnyezi Mungu, sha le daika ilo lina ndrabo linidhulumu. Zeka kweli nyinyi ndo wazee wakati malaika ya ho mdro wa jahannama, wadjo uamrishiwa wamrenge no ndo wamvuruzo harumwa mdro wa jahannama. Hasibabu ya ukana mkaya ajali mwa roho zindji zilawa ulemenguni. Mkaya ajali na wandru wendji walatse maesha yahao. Mkaya ajali mwa famiyi zindji zikaya djuma uyenshi harumwa maesha masongefu. Nge wandru hara wamwambe ukana si kartsuhenda harumwa mdro wa jahannama basi si ndo wazee. Nge wandru hara wamwambe ukana bo Mnyezi Mungu sisi ridhulumiwa. Le daika la huparo mwono msheni ilo lina ndrabo ndrondrondro kabisa. Mimi tsika djuma uamrisha zendjema na uharaza zembi. Mimi ndjaka udo saidu kubo Mnyezi Mungu nerenga mshahara wa bure. Sha neona ndrongo zika upvira nayi tsika uziamrisha bo Mnyezi Mungu hama nde namna wahamba. Mimi bo Mnyezi Mungu eza djiri ze roho zatolwa ulemenguni. Mimi tsi nde natowe ruhusa wala tsika ukoza neza kaudjiri bo Mnyezi Mungu. Na mi tsipvweza hangu bo Mnyezi Mungu ntsina shahidi ikatsi ndawo. Zeka kweli nyinyi ndo wazee wandru djibu ye namna iyo. Zeka kweli nyinyi ndo wazee wandru djibu ye namna iyo. Zeka kweli nyinyi ndo wazee na mraniso uzee wahanyu hosoni mwa ye Jalla Jalal.